Akili, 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 akili. Uyu munsi musaza wa Akili muto yiri warakaye cyane, yazunguzaga amaboko anasakuza. Akili yashakaga gushimisha musaza we, yagerageje kumuha igikinisho, yanagerageje kandi kumuha amabara, ariko ntacyo byatanze. Azongera agerageze ejo. Ariko ubu noneho Akili arananiwe cyane. Igihe kirageze ngo Akili ajye kuryama. Ijoro ryiza Akili. Hari umuntu uri mu ishyamba usa naho afite ikibazo. Let's go and look. Oh, ni Miss Green kandi ararakaye cyane. Hello? I am angry. Angry? What's angry? Kurakara ni angry mu Cyongereza. Uburakari ni imbamutima. Ushobora kurakara inshuti zawe zidashaka ko musangira ikintu, cyangwa iyo bakurenganyije. Aha! Angry! Why are you so angry? Miss Green arababwira impamvu yarakaye. Buri munsi inyoni ziraza zikamwiba uduti. Buri munsi rero agenda arushaho kurakara. Let's help! Yes! Good idea! Mbega igitekerezo cyiza. Little Lion, wavugana n'inyoni ugafasha Miss Green. Let's go! Oh! Look! Hello, Father Bird. Bird? Inyoni ni birds mu Cyongereza. Aha! Bird! Hello, Father Bird. Hello, birds! Oh! Look! Father Bird ari kubaka icyari cy'utwana kandi ari gukoresha uduti twa Miss Green. Aha! Miss Green. Let's go to Miss Green. Hello, Miss Green. Look! Birds! No birds! Go away! I'm angry! Inyoni zifata uduti zitadusabye. Gufata ikintu cy'umuntu utakimusabye bishobora kumurakaza. Birds, tell Miss Shrub you're sorry. Inyoni zigomba gusaba imbabazi Miss Green. Yes! Say sorry. Inshuti za Akili ziri gufasha inyoni gusobanura Miss Green ko zikeneye uduti two kubakira abana bazi icyari. Babies! I understand. Miss Green yumvise impamvu inyoni zari zikeneye uduti. Noneho nta kirakaye. Yes, Miss Green. Birds are friends. Oh, look! Akili abonye agati karambitse hasi. Ahari inyoni zishobora gukoresha uduti tuba twahanutse hasi. Yeah! Great idea! Good job, Akili! Yes. Good idea. Miss Green hamwe n'inyoni bumva ko ari igitekerezo cyiza. Ubikoze neza Akili.
noneho rero inyoni ni nziza Miss Green azazibwira gutoragura uduti turi hasi. Say thank you, birds. I am so happy. Twibuke ko kwishima ari happy mu Cyongereza. Ubu noneho buri wese arishimye. When I'm angry, I feel bad. How do I take my anger away? When I'm angry, I try and laugh and play, and my anger goes away. When I'm angry, I think of happy days, and my anger goes away. When I'm angry, I cry and wait, and my anger goes away. And my anger goes away. Akili. Oh! Nyina wa Akili ari kumuhamagara. Igihe kirageze ngo Akili ashaka umukororombya atahe mu rugo. Let's go to the rainbow. Let's run, run, run. Let's run, run, run. Let's run, run, run. Look, the rainbow. Babonye umukororombya ariko igicu cyanditseho gikingirije inzira. Kirashaka ko Akili avuga amagambo yize mu Cyongereza uyu munsi. Niki gicu cyanditseho gishaka ko Akili avuga uyu munsi? Angry. Ni gute bavuga kurakara mu Cyongereza? Angry. Nibyo Akili. Tuvugire hamwe inyoni mu Cyongereza. Bird. Ubikoze neza. Bird. Hanyuma ijambo rya nyuma. Noneho kwishima babivuga ngo iki mu Cyongereza? Happy. Nibyo. Happy. Ubikoze neza. Yay! Bye, friends. Bye, Akili. Oh! Akili aracyari maso kandi musaza we mutaracyarira. Akili afite igitekerezo. Akili abwira nyina guha musaza w'umuneke. Wenda hari uratuma yishima. Birakunze. Akili yatumye musaza we yishima. Nyina wa Akili nawe arishimye. Ahobera Akili na musaza we. Bose biteguye umunsi mushya ukurikiyeho. Akili azi neza ko nasinzira aza gusubira muri Lala Land guhura n'inshuti ze akiga andi magambo mashya y'Icyongereza.